Kwas hialuronowy Beauty Divine to lekkie serum, które intensywnie nawilża skórę i pomaga jej zachować świeży, gładki wygląd. Przeznaczone jest do cery suchej, odwodnionej, ale także takiej, która potrzebuje więcej komfortu i wygładzenia. W składzie mamy kwas hialuronowy, który przyciąga i wiąże wodę w skórze oraz ferment rzodki. To połączenie wspiera nawilżenie i pomaga utrzymać odpowiedni poziom wilgoci. Należy go stosować na lekko wilgotną skórę, żeby jeszcze lepiej związać wodę w skórze. Ma lekką, żelową konsystencję, bardzo dobrze się rozprowadza i szybko się wchłania. Nie klei się i nie obciąża skóry. Pozostawia ją miękką, gładką i przyjemnie nawilżoną. Skóra po nim wygląda na bardziej świeżą i wypoczętą. Zmarszczki są mniej widoczne, bo skóra jest dobrze nawilżona. I co ważne, przygotowuje skórę na kolejne kroki pielęgnacji.